Литературни ГӀалгӀайченга деха ваха шо, хьамсараш. Моаршал да шуга. Литература алха йоккха моттиг дӀалоац вай вахаре. ТӀаккха тахан оаха хьоахадергдола дош, из белггала лоархӀаме да, хӀана аьлча зӀамагӀчар йоазув ду вай тохкаргдар. Тахан вай тохкаме дакъа лоацаш я вайна массанена йовзаш йола хьехархо, яздархо ЧӀимхилбаькъан Раиса. Раиса, аз ма аллара, вай хьоахадергдола дош кӀезига зӀамагӀа болча йоазонхошца дувзаденна да. ТӀаккха хӀанз поэзецара дӀайолалургья со. ДӀахо вай дувцарашта а, вешта таржамашта а, цул совгӀа тохкамашта дӀатӀадоагӀаргда. Ажигов Бека язъяьй ер. Белггала, бакъдар аьлча, начӀал долаш зӀамсаг ва. Цо дукхагӀа яздоре, вайна цох боккха пайда хургболаш, иштта хоза яздаьр. «Хьамсарар» йоах цо, тешалахь. Вай вӀашагӀ санна кхийттад езар ала, сона сен байтаб сигаленаш ер бала. Ма чӀоагӀа хиннав-кх со кхоллама гоама, хьо согара яьккхай, яьккха яц тоама. Син сатем боацаш хӀанз вахаш ва со, хьо езаш чӀоагӀа, сайца йоацаш хьо. Кхы къастаргйоацаш гӀайгӀа соца лел, хьо гӀанахьа гу сона, гӀанахьа сога ел. Цу набара мехка вай шиъ цхьана латт, сона дага лаьттар кхоачаш хулаш латт. Хьо чокхе дувхаш зизашца кхаьла я, хьо даькъала ювцаш малейкаш да. Ирза тӀадамаш хьа бӀаргашка лег, хьа цӀена хозал ший тайпара леп. ВӀашагӀкхетар вай хетар къастаргдац. Са гӀа чакхдаьлар, бакъдар дегайовлац. Аз дош лу хьона, шедар ма гой Далла. Эргавар со гӀанахьа, со-м ца воалаш вӀалла. Вай вӀашагӀ сенна кхийттад езар ала, сона сенна байтаб сигаленаш ер бала. Фу хет хьона, Раиса? Ший дег чу мел луш ба бала поэтически оазаца иштта хоза ладувгӀачунна дӀахазийта, цох дӀай-хьай из нийсде, кхетаде хала доацаш, иштта мотт, поэт мотт къаьгаб, чулоацам хьета-вета, сурт хоза дилла цо, ший безама сурт, безам хулаш долча, безамца нийслуш йола халонаш, тӀаккха из еррига хало ла кийчваргья, дукха хӀама чулоацаш, ала хӀама дац, хоза язъяь ба. Хоза язъяь, белггала хоза. Да, цхьа теркаш латташ дола ага санна йиций. Укхо набара галество цу тайпара йолча хӀамаш. Сай сурт лу хьона. Сай сурт аз хьона тахан лу. Ӏа доа ма делахь. Цу вона лорайойла хьо, сов боахалба цо хьа низ. Ма езийла елха цӀаккха хьа, тӀадамаш легадеш. Ма йоагӀийла хьога балан ха, хьа дог эгадеш. Цхьабакъда гӀайгӀа йоагӀе, Ӏа са сурт хьаэцалахь. Хьо еза, са бӀаргаш яхаргда хьамсара яр, тешалахь. Нагахь лакъе безаман хьаст Ӏа дег чура воаккхе со, дӀакхоссалахь, дувхадий са сурт, аз бехке ергьяц хьо. Аз фу аргдар унах, сай даькъе. Цхьа хӀанзалца яздаьрашта, тахан яздеш болчарна тара бац е бала. Бац. Сона хетаргахьа, сурт дий, хоза де ца гӀерташ, цхьа къаьгга дег чура доагӀаш дола цӀена хӀама дий, да, да, из санна хьадайтад цо вайна. Хьагучадоаккх цо. ТӀаккха цул совгӀа цхьа хӀама лочкъаде ца гӀерташ, е сов хьакхаштал йоацаш, тахан илли ала мегаргдолаш, иштта цхьа хоза екка онна оаз аьнна хет сона. Нийса да из. Хьона фу хет? Сона хет, из мотт ХӀара ший цхьаволчунна, хӀанз са сай уйлаш иштта атта хилац сона каьхата тӀа яха. А цу уйлашка ладийгӀача, цо Цо фу деш ягӀа аьнна, хӀанзалца? Аз ма иштта язъяь, могардарий хьо сона аьнна, иштта цу дӀатӀайига, йигал иштта хоза язъяь. ХӀана аьлча, безам, мотт, хар, вахар деррига къаьга иштта ладувгӀачун дег чу вала вӀаштӀехьадалар из поэта керттера начӀал аьнна хет сона. Керттера оамал яле, е карадерзадаь хӀама да из, нийса хоза йоах цо. Цхьаькха хетаю. Безам бале Ӏуллаца ваха, Ӏомале веза бежнах Ӏаха. Бакъда хьона из ца моге, Ӏуллацара вахар хургда къиза. Бежана ца верзе тара, ваха веза цигара ца Ӏеш. ХӀана аьлча, доахан а лац шоашта тара доаца хьайба. Укх мугӀарий хьехам ба, хьайна кӀийле хоржаш Ӏа, дай хьай дикка лекхалахь бӀаргаш, ца лекхе хьатӀадаргда бӀаргаш. Сов цецваьнна даргда йоах, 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 да. ГӀалат варгва йоах, бӀаргаш хьатӀадаргда йоах. Хетаргахьа, дукхагӀча даькъе оаш деш долаш дола хӀама шоай гонахьа хоза лартӀа тахка яхачох тара да ер, деций? Да ер, Лейла, да. Боккха хьехам ба. Аьлча, Ӏайха дӀаболабаьннай-кх, хье мича вода, Ӏайха хьа юхавала моттиг йий, хоза йоах цо, из деррига чулаьца, поэтически форма чӀоагӀа хоза лелаеш, хоза язъяьй. Гонахьа тахка йоах хьай. Яхац? Йоах, да. Из гонахьа чӀоагӀа лоархӀам болаш хӀама да из, деций? Вай из лоархӀам болаш хиларал совгӀа, Лейла, вай дай хана денз хьаденад из. ТӀаккха цу вай даьша хьадеш дола хӀама гӀалат волаш нийса мишта денад вайна, денадий уж, масса хана цар мел даь хӀама тахан масал долаш вай кхувш йоагӀача тӀехьенна иштта хоза ма дий, цу юха царна таханарча вай кхоане хургйолча тӀехьенна кхетам болаш дикка дӀахо дахьа из тема. Малав хьа доттагӀа яхаш дола хӀама хӀанз а лерхӀаме да, деций? Дер, дер. ЧӀоагӀа да. Къамаьл дац. Хьа доттагӀчунга хьежжа хургда. Ер Малсанаькъан Аза я. Цо деррига Ӏалам хоза дора. Ӏалам да цхьа Ӏоткъам хинна. Хотта боахаш я этта ха, гелхаш да ха оттам санна, хӀаман чам боаца са са. ДогӀа делх, гӀийла са узаш, михо ший бирса шок ет, хоттийла когаш а лувзаш, наькъахоша шоай сиха кает. Тоъал ха я бӀаьсти яьнна, цхьабакъда малх бӀаргагуш бац. Шелал-м ше хьаръяьнна, Ӏаламга са ӀотӀаш яц. ТӀаьдача новкъа тӀа легаш, уж догӀан тӀадамаш кхалх, со цӀагӀа ях йӀовхалах хьегаш, шелларге арайоале цхьалха. ХӀана йийрзай гӀайгӀане бӀаьсти, хӀана тохац гаьнашта зиз, хӀана ягӀац ший хозал яьста, малхаца хӀана тарлац из? Философски кӀийле йолаш я аьнна хет сона. Философски вахар, Ӏилма я из, философи я. Вахар деррига ма дий яхе философи. ТӀаккха хьона хоза йоах цо. Поэтически мотт цӀенхара гучадоаккх цо, дустараш хоза, дег чу дувшаргдолча тайпара уйлаш, ший каьхата тӀа яха уйлаш хьакхайкаю цо. Сога хаьттача. ДӀахо. Тийнача бийсан гу сона вахара сурт, гонахьа мел дар шоайла бувзам беш, бизача бетто кара ийца юрт, тхьовсадаь дуне бийсае ха деш. Цхьа тамашийна гӀайгӀане ба бутт, цун гӀийлача хьежаро са дӀалуц, са дег чу дӀаяргйоаца лараш ют, сога кердадараш вахарах дувц. Меллаша гӀараш арара сона хоз, уж хьакхол Ӏаламо са а доахаш. Дег чу тӀаккха керда уйлаш йос, ма доккха да-кх ер дуне сога яхаш. Хозача Ӏаламца йисай со цхьаь, цун низ-хоалу сатем бохабеш. Деррига кара лаьца, тхьовсадаь, гаьнаш теркаеш, бийса я ха деш. Ер укхунца хоттаргья. Вахар дац вахар, вахар да ловзар. Ловзаш вар хьо ва, цун бакъдар довзар. Е харцон кӀалваха, хул хьо цӀур бехкаш, нах лебеш, дика мел дар юхера лехкаш. ЦӀаза из киловзал хьона карагӀйоагӀа. Ма атта-кх ер вахар, Ӏа хьайга оал. Кхоллам хьакхоллар хье ва аьнна хет. Хургдар хьайна дезача беса хьо язде гӀерт. Йоазув хьагулду Ӏа, цох пайда-м бац. Дала яздаьча наькъаш тӀара хьо воалларгвац. Мотт хьона хьай йиш я, безам барра де, уж лараш хьаяраш вай аьнна хье. ГӀерт геттара хьалъайвала, эцалуш волччахь вахар паччахьалкхе, хӀаьта хьо ва паччахь. Вашац хьо дуненах, бац Ӏа цунна хам, кура ма вала, вай кара дац цхьаккха хӀама. Дера мотт цӀена, поэтически форма нийса, байташ дег чу ювшаш я, хоза къона поэт я из, еций, къона поэтесса я из. Фу дагадохийт хьона укхо, Раиса? ХӀанз укх стихаш. ДукхагӀча даькъе. ДукхагӀча даькъе вахар. Вахар цар бувзам. Нахаца ший цхьа йоацаш, из деррига, из мел дола хӀама зувш, дег чу да чакхдоаккхаш, уйлашца. Уж уйлаш цӀена хилар, дог цӀена хилар. Дукха хӀама дег чу ювшаш байташ я. Цхьаькха цхьа хӀама хоаттаргда аз хьога. Хетаргахьа хьона вай литературе, гӀалгӀай литературе къаьстта ца довзаш хӀама дац. ТӀаккха е йоазув я из, тхьовра дӀабахача йоазонхоша даь йоазув я, вӀашка нийсдича, фу белгало хет хьона царна юкъе? Ер йоазув, цар деш хинна йоазув, я унар, мишта да хьога? Цар сурт геттара кхы дега безам совбоаккхаш, вахар моттиг мишта хила еза, дола хӀама долаш, иштта философски оагӀув я, царга чӀоагӀа хиннад санна хет сона, а укхо шийна гӀалгӀай мотт, шаьра-харагӀа, ший къона хиларах иштта атта хьайоах из. Иштта хет сона. Хоза укхо йоах, хӀаьта вай хьалха язъяь, вай хьалха дӀабахараш, цар философи яхилга фуд, вахар хало, вахара сурт ший тайпара латта дезалга, аьннача дош хила деза, дукха хӀамаш. А укхо из деррига цхьа геттара атта, кийчдаь, хьадухьал дахьаш дола хӀама санна, иштта хоза йоах. Ший заманга хьежжа из долаш санна хет. Аз йоахар со, хӀа. Цун ха иштта ший заманга хьежжа, ший дог ловзарга хьежжа, ший дувцар дӀахозаргдолга, цу наха лелаш йола общество оалий вай, цар суртаца кхыметтел дӀатарлу из. А ер хьалхагӀа яха ха хала хиннай, бакъдар аьлча. Ӏоткъам дукхагӀа болаш хиннай. Ӏоткъам дукхагӀа болаш хиннай, тӀаккха хьона, цу Ӏоткъамга хьежжа чоалхане хиннай. Чоалхане хиннай. Вот из ала хьона кара ца доалаш, укх йиӀига халахетар хургдий хьогӀ. Тха ха иштта яцар, аьнна цхьа. Из дика кхетадергда хьона, из яздаьча наха. Иштта. ХӀана аьлча, хӀара йоазонхочо ший зама я белгалйоаккхар. Цхьаволчо кӀоарга хьажий, исторен оагӀонаш белгалйоахий, дий? Шийна бӀаргадайна доацаш дола хӀама, ше тахка доацаш дола хӀама, ший дега юкъе чакхдаьнна доацаш дола хӀама, цун сурт оттаде хала да. ТӀаккха лартӀа йоазонхо хӀамаца хул цох, из бокъонца чакхдаккха ховш хилча. Хилча? Къахьийгача хул, къахьийгача хул. ТӀаккха ер Аланхой Тимур яхаш ва, шун лицей чакхъяьккха зӀамсаг ва, иштта дӀаяздаьд укхо ше. ДӀахазалаш яхаш да дувцар. Даре доацаре ха, Базарца ваха веза, оалаш хиннад вай хьаькъалерча даьша. Из духхьал буаш болча кхачанца дувзаденна хӀама хиннадац шоана. Цкъа дале, базарца фу дала хов наха. ШозлагӀа дале, цу хьакъех наха фу хет хов. КхозлагӀа дале, дукха ха дац хьа шоайла бӀаргтоханза бараш вӀашагӀкхет цигача. Дера, бакъдар хӀана алац, хьона дунен дагадоацар ма ховц хьона цига. Хьалха со зӀамига волаш, Наьсарерча базара наггахьа мара нийслацар кхыча къаман базархой. Йохкараш, эцараш гӀалгӀай къаман нах бар. Шоайла бовзаш бар шоана берригаш. Нах Ӏехабаре, тараз чуузаре нийслуш дацар шоана. Аз цхьан кӀира е бетта хьатохаргда хьога ахча аьле, шоашта езаш йола хӀама ийце цӀаболхар гӀалгӀай, шоашка ахча ца хилча. Ма шоайла безаме бар нах, хьоалчагӀе вӀашагӀкхийттача мо загӀе белаш ма хулар. Сутарал хьокхаелла зама яр из. Из доацаш, фуннагӀа Ӏа ийцача юаш йола хӀама, коа йизза тӀа ма лора хьона. Цу заман чухь мах бераш дукхагӀа кхалнах бар. Цхьа кӀира хьалха базар тӀа хиннав со. Дера, цхьа чӀоагӀа хӀама иккхача мара цига водаш ма вац хьона со. ТӀаккха дукхагӀча даькъе вайцига базар еш, арахьара хьатӀабаьхка нах нийслу. Уж дуккхача къамех ба: балкхарой, черсий, узбекаш, таджикаш, масех-масех ба уж. Царех нах бий, уж вайх хьогаш ма ба шоана. ХӀана да из, вай Ӏадаташ хоза хилар да из. Вай гӀулакхех йоккха тамаш ю цар. Ва хила йиш йий цу тайпара нах, аьлар сога цкъа Юкъерча Азера наха. Вайна тара хила гӀерт уж-м шоай вӀаштӀехьадоалачох. Цкъаза царех нах вай хьисапе бедар йийхе гургба дер ба шоана. Цу дийнахьа геттара дукха лавашаш вордингаш тӀа латташ воагӀар Юкъерча Азера наьха хьисап дола цхьа зӀамига саг. ДӀахо довла, дукха дахаргаш, вордингаш лозаде тарлу шо, кхайкар из цӀенача гӀалгӀай меттала. Лавашаш шоаш ма йоагӀа пишка чура е, дӀаэца, дехке довргдац шо, кхайкар из гонахьа мел волчунга. Хьайла хьога, ер чӀоагӀа гӀалгӀай мотт ховш ма вий, хьакхайкар баьцадаараш дохкаш ваьгӀа зӀамига саг эрсий меттала. Оаш Ӏомабиллабий шоай мотт? Оаха хоза хеташ хьалъийцаб ер, аьлар Юкъерча Азера венача базархочо. Тоаденнад гӀулакх меттара сона. ТӀаккха цул чӀоагӀа кхетам болаш, дийшачоа эхь хетийташ, вайна юкъе дола хӀама да-кх из. Аз аьларий, таржамашка довргда вай. ТӀаккха сийна кӀерам вайна массанена дага ма боагӀий фу? Вежарий Гримм. Цар яздаь бола. ТӀаккха Оздой Хьавас таржам даьд укхун. Таржамхой яхилга Ӏаламате ала чӀоагӀа хӀама да из, деций? Дера да, наьна мотт. Мотт чӀоагӀа ха деза царна. ЧӀоагӀа ха дезаш хӀама. ТӀаккха цу къаман наьха хӀама довза деза, цхьан оагӀорахьа тахка деза. Цудухьа аз ер тайпара дола хӀама таржам деш арадоахача наьха йоккхо ю, бакъдар аьлча. Нийса да. Гаьнарча замалахь цхьа салтий хиннав вахаш. Дуккхача шерашкахь тешаме волаш, паччахьа мутӀахьа волаш хиннав из. Из тӀем тӀа дукха човнаш яь хиннав. Кхы болх ца болаш кӀалвиса хиннав салте, тӀаккха паччахьа аьннад цунга: «ХӀанз цӀаверза мегаргва хьона, сона хьо кхы эшаш вац. Кхы ахча лургдац хьона. Салташта мара луц аз ахча». ЧӀоагӀа гӀайгӀане вахав салте. Новкъа ваьннав ер. Дийнахьа сарралца никъ баь, сарахьа хьунагӀа кхаьчав салте. Массанахьа баьде хиннай. Гаьннара цхьа сердал яйнай цунна. Цу чу Ӏеш ешап хиннад. «Чувода со, яа хӀама я сона», — аьннад салтечо, дехар деш чӀоагӀа. «ХӀайтта, — аьннад ешапо, хьан лургья ведда лелача салтечоа бийса яккха моттиг. ХӀаьта а цхьа кӀезига гӀо дергда аз хьона. Хьайга яхар Ӏа дойяхь, аз чувутаргва хьо». «Фуд аз де дезар?» — хаьттад салтечо. «Кхоана са коара лаьтта аха деза Ӏа», — аьннад ешапо. Салте раьза хиннав. Сарралехь лаьтта аьхка ваьннав ер, тӀаккха ешапо аьннад: «Ер болх чӀоагӀа хьога чакхбоаккхалургбац даханарча дийнахьа. Кхы а диъ бийса даккха деза хьа укхаза», — аьнна. «Сона дахча даккха деза хьа цул тӀехьагӀа». Сарралца болх баьб салтечо. ТӀаккха цхьаькха бийса яккхийтай цунга ешаб. Кхоана атта а сиха а хьо баь варгволаш болх лургба аз хьона, аьннад ешабо. Укх цӀен тӀехьашка шира тиша гӀув ба, цу чу бежаб са кӀерам. Из вӀалла бовш бац, сийна-сера даллаш ба. Из хьалбаккха беза Ӏа. Долче къаьнача ешабо гӀуда фӀугаваьр. Мушах дийхкача тушкур чухоаваьв. Сийна кӀерам курбича, ешабага кхайкаваьр. Хьалваккха со, аьнна. Вокхо муш хьалозбаьб. Салти гӀолмачара вала гарга кхаьчача, ешабо кулг хьалкховдаьд, салтечунгара сийна кӀерам хьабаккха дагахь. Бакъда ешапе хӀаллах кхийттав салти. А, аьннад цо, лаьтта ца кхаьчача аз дӀалургбац хьога сийна кӀерам. Ешап эгӀаздахад, салти юха а гӀув чу кхессав цо, ше дӀадахад. Салти кӀаьдача гӀуна кӀийлен тӀа Ӏовежав, лоза ца веш висав салти. ХӀаьта кӀерам сийна-сера даллаш боагаш хиннаб. Укхаза вала веза-кх со, яхаш, чӀоагӀа гӀайгӀа еш ваьгӀав вай турпалхо. Еххара киса кулг дахийттад укхо. Цу киса муштиг йоалаш хиннай, тхьамка чу а доалаш. Муштиг хьаийца, из кӀерамца лотаяьй укхо. Цигга кӀур баьржаб хьона. ЦӀаьхха цунна тӀехьа цхьа Ӏаьржа адамилг хьаэттад. Са доалахо, фу амар да хьа сога? — хаьттад цо. Из малагӀа амар да? Аз хьога дергдар, цецваьннав салти. Ӏа сайга мел яхар де декхарийла ва со, аьннад цо цу адамилгага. Дика да. Укх чура хьалваккха со, аьннад салтечо. Цу адамилга кулг лаьца, чугӀолла дӀавигав салти. Салтечун кӀерам шийца хьаийцаб. Цул тӀехьагӀа салтечунга хайттай цо ешапо ганз дӀалошкъаяь йола моттиг. Ше хьалваьккхачул тӀехьагӀа цу Ӏаьржача адамилга амар даьд салтечо. ХӀанз дӀа а гӀой, дӀа а дийхке, ешап кхелахошка дӀале. Цигга акхача сиска тӀадагӀаш, унзара мухь бетташ, агӀан тӀехьадаьннад ешап. ТӀаккха Ӏаьржача адамилга аьннад: «Шеддар кхоачашдаьд, ешап хьалъеллад. Кхы фу ду аз?» «Кхы хӀама дац, цӀагӀо, — аьнна, — аз хьо хьавийхача хьавоагӀаргва хьо», — аьнна, дӀай-хьай къаьстаб уж. «Со веха эшац, хьай муштиг лотае мара», — аьннад Ӏаьржача адамилга. Циггачара тӀап аьнна къайладаьннад. Салти ше ваьхача шахьаре цӀавийрзав, эггара дикагӀа долча хьаьший цӀагӀа сецаваьр. ДикагӀа дола барзкъа тегийтад шийна, хозача, езача хӀамашца кийчъяьй цо ше Ӏеш вола моттиг. ТӀаккха Ӏаьржача адамилгага кхайкав, цунга аьннад: «Тешаме хиннав со паччахьа, хоза гӀулакхаца ваьхав, хӀаьта цо со араваьккха, моцал хьегийтай сога. Цунна аз из юхадекъаргда». «Аз фу де деза?» — хаьттад вокхо. «Бийсан набарагӀа йола паччахьа йоӀ со волча хьайоалае», — аьннад. «Из хала хӀама дац, цхьабакъда гучадоале хьона цунах халахетар-м хургда», — аьннад вокхо. Салти сагота хиланзар цу деша. 12 сахьат даьлча ниӀ йийлар, Ӏаьржача адамилга набарагӀа йола паччахьа йоӀ салти волча хьайоалаяьр. «ХӀа, хьакхаьчар хьо?» — аьнна, мухь техар салтечо паччахьа йоӀага. «Еле, — аьлар цо, — сиха болх бе. Нув хьа а бай, массанахьа Ӏохьакха». Паччахьа йоӀа нув хьакхаб. «Еле, хӀанз са иккаш Ӏояха», — тӀачайхав йоӀа салти. Иккаш Ӏояхай паччахьа йоӀа. Цул тӀехьагӀа уж иккаш йоӀа бота тӀа дӀакхайсай салтечо. Иккаш лаьттара хьалъийца цӀенъяьй йоӀа. Шийга мел аьннар вӀалла духьале ца еш кхоачашдеш хиннад. ХӀаьта цу йоӀа бӀаргаш кӀезига хьадийла хиннад. Са хилча цӀайгай из Ӏаьржача адамилга. Ше сомаялча даьга аьннад цо: «Тамашийна гӀа тайнад сона, деррига дӀадийцад». «Из гӀа ца хила мег, — аьннад паччахьа. — Аз цхьа хьехар дергда хьона. Хьай киса кӀибуртилгаш духк, хӀаьта киса Ӏуйрг даккха. ТӀаккха ховргда хьона, хье мичахьа хиннай». Из деррига хезад Ӏаьржача адамилга. Цудухьа масса йолча урамашка дӀахьатийсаб цо кӀибуртилгаш. ХӀама хиннадац паччахьа хьехамах, цудухьа боргӀалаш кхайккалца йолча хана болх бе бийзаб цу йиӀий. ШоллагӀча дийнахьа паччахьа нах бахийтаб салти лаха. Цох хӀама хиннадац, массе урамашкара кӀибуртилгаш гулдеш лийннаб къеча наьха бераш. Сийсара кӀибуртилгий догӀа денад вайна яхаш, гӀадбаха. ХӀанз кхыча тайпара хӀама дергда вай, аьннад юххера паччахьа. Тховсара хьайна тӀера маьчеш Ӏа ма яхалахь, цхьа маьчий цар маьнге кӀал йитлахь. Цу маьчех гучавоаккхаргва салти. Ӏаьржача адамага из а хайнад, цудухьа цига ваха ловш хиннавац из. Паччахь цу хӀирунца духьалбе низ бац вай, из маьче хьо волча корайой, цӀи яьннай хьох, аьннад цо салтечунга. Хьайга яхар дича ваьннав хьо, аьннад салтечо. Цу бус а салтечун болх бе безаб паччахь юкъе. Бакъда ше дӀаяхалехь, ший маьче салти волча йитай цо. Ӏуйрийна паччахьа амар даьд, ший йиӀий маьче лаха аьнна. Маьче салтечун цӀагӀара кораяьй царна. Ведда вале а, лаьцав салти. Набахта кхаьчав ер. Паччахьах ведда водаш, сийна кӀерам а, дошо дицденнад тӀом цу ший цӀагӀа. Киса цхьа дукат мара ахча хиннадац. Когех зӀанараш теха хиннай салтечун. Набахтарча корах арахьежача, ший доттагӀа бӀаргавайнав укхун. Салтечо деш дола тата хьа а хеза, вож коре веча, цхьа гӀулакх дудалар Ӏа сона, дийхад салтечо. Со ваьхача моттиге цхьа зӀамига тӀормиг бисабар са, из Ӏобаьле, аз цхьа дукат лургдар хьона, аьнна. Ведда вахача новкъоста тӀорми хьабенаб, ше цхьаьвисача муштига лотаяьй укхо, Ӏаьржа адамилг хьакхаьчад. Кхера ма кхера, хӀе, дӀавугача дӀа а гӀо, аьннад цо салтечунга, кӀерам хьаэца а виц ма лелахь. ШоллагӀча дийнахьа салтечун дош дувцаш хиннад. Харцача хӀамах салти ве аьнна, хоадаьд кхелхоша. ТӀеххьара лоӀам бар са, аьннад цо кхеле вагӀача паччахьага. Фуд из, хаьттад вокхо, цхьа муштиг озий сога? Оза, кхозза оза, аьннад паччахьа. Бакъда къахетамга са ма тувсалахь. КӀур ма баьлла, Ӏаьржа адамилг хьакхаьчад, бе боаллаш, хьокха болаш. ДӀабоабе харц мел лораш, аьнна, цӀагӀа техад салтечо. Вокхо дехьа-сехьа волаш таӀазар даьд царна, паччахь чӀоагӀа кхеравенна хиннав. Ше дийна вутилга паччахьал кхе а, ший йоӀ дӀаеннай цо салтечунна. Мотт цӀенъяь, ладувгӀачоа пайда эца моттигаш дукха нийслуш я, хоза таржам даьд цун таржам даьчо. Ер хаттар де, Ӏаяха тӀера хилац вайна хӀанзар кегий нах. Сай дика хийла шун, ай дика хийла шун, аьле, бейдди дӀаболх. Хьалха чӀоагӀа теркаме дар из хӀама. Оаха, бакъдар аьлча, журнала тӀа юкъе кхухьар цу тайпара хӀамаш. Хьажал, е хаттар дешда аз. Даьра ма дий ме дӀайоагӀар. Е, валлахӀи, кхы мала хургья из? Ӏуйре дика хийла шун ма дий, машарца яхийла Фирдовс. Фу ду оаш ма дий? Даьллахьи, Ӏуррехьа базар тӀехьа яьннаяр-кх со, шура эца дагахь. И, хӀанзалцал нах хьогаш шортта хьайбаш ма дарий шун, гамажаш тӀехьа. Шугара масал ийца ма йоалларий со, гаьзарий юле. Ва ма дий, аьлар цо. Из дӀадаьннад Фирдовс. Керда йоалаяь нус кхер йоах хьайбай муӀех. ТӀаккха фу дергда Ӏа? Иппали хьане къанех цу тайпара хӀама вӀалла хезадий вайна? Даьра да дар, несий да-нана даьхка, цунах-м чӀоагӀа тур жӀа ма хиннад хьона. Дезал хьарбаьхаб вай ма дий, кхы хӀама дац, даьра дац, шура-м сога я хьона шортта, цхьабакъда вай дезал-м баха лаьрхӀа бий хьох. Дала сагӀа долда хьа, Фирдовс, шоашта ховргда-кх Ӏа кхаъ. Вал мо хала да яхад ваха вай даьша. Дика сахьат хилда хьа, Фирдовс, ираз хилда хьа, ма дий. Хоза Ӏе я царна. Хоза я, хоза. Вешка йоах цар Ӏе, хӀана аьлча, цар дувцаш дола хӀама корта бе или ладувгӀачун аьттув боал, тӀаккха нагахьа санна ер цхьа раьза йоацаш хилча, укхо Даьла дӀаяллахь аьлча, юха кег ма лургдарий из хӀама. Хоза йоах цар, хоза диалог я. Цхьан цӀагӀара аралилха нах санна беций шоайла безаме товш? Хоза диалог я, алхьамдулиллахӀ. Раиса, хьо хьемий йоазонхо. ТӀаккха сона хетаргахьа, вайга ладувгӀаш багӀараш хӀанз ший стихаш ешалар Раисас аьнна хеташ хургба-кх. Ешал вайна. Валлахьи, Лейла, ешаргья ма аз, цига денз аз сел чӀоагӀа поэт ма яц. Седкъий дарба. Бетталера да доагаш, вахаро лаьтта хьест, ер са саькха уйлаш, седкъаш тара лест. Цкъаза цар шелало гӀора ду са дог, шийх ба бенна къонало вахара сиг-сог. Иштта йода зама, вай гӀозало Ӏехадеш, човханнача дега седкъаш дарба деш. Из я-кх хьона хоза йоккха философски кӀийле. Хоза сурт оттадаьд Ӏа цун. Оттадаьд. Седкъий шийла дале а, хьай дег чура доагӀаш дола дӀайха сурт оттадаьд Ӏа. Хоза сурт белгга чӀоагӀа. Нана эггара хьамсарагӀа саг ма вий вецале. Яха нана, яхаш я байт. Со Ӏоажалах кхерац, нана, цкъа из йоагӀаргья хов. Вахара ниӀ тӀакховла, толадац цо ков. Лазаро ший низаца долха дог чухадо, ца хоатташ вахарцара безам кхурч шелбе а сихло. Яхай со тоъал хала, безамо хало йицйо, вахара халонаш хийла, замо сихонца йоайо. Иштта иллаж нийслу лелад тӀаккха. Хьай вахар, наьна вахар вӀашка оттадаьд аз. Так. Фу дага лаьца дукхагӀча даькъе язъяь я хьа уж? Из нана массахана дукхагӀа хул са иллаж наьнаца. Йицъеннай со, нана. Ешас. Йицъеннай со, нана, йицъеннай со хьоцара къасташ, вахаро деналах яьккха, дицденнад сийрда денош, хьа безамо боча хьийста. ГӀанахьа хьо хьаста, хул со нигат деш, нана, нана, хьох къаста, хьох къаьста, я са йивай вахара беш. Иштта цу наьнацара йӀовхал дӀайоалац моллагӀчун, иштта язлу-кх сога. Нана дагайоаха. Нана, хьо яр са къайле, вахара човнаш ерзаеш. Хийла бохам баьле, хулар хьо лораеш. Из ха яр, нана, вай селхане, гаьна яккха лац, деррига вахара дуне хьо йоацаш сийрда-м дац. Иштта язъю аз, Лейла. ЧӀоагӀа гӀайгӀане я-кх хьа уж. ЧӀоагӀа гӀайгӀане. Кхер со чӀоагӀа ха дӀаяха, вай уйлашка оттар дохк, мурхаш шоайла барт а яха, агар седкъий лепа мохк. ЧӀоагӀа кхер наьнах къаьста, берах хилар миска бо, лаьча лакхале ший хитта, ахка дахьар корало. Из чӀоагӀа хоза сурт да. Ӏалам, дег йӀовхал, из вӀашка оттаехар, чӀоагӀа Ӏаламате композици хоза йолаш я уж. ТӀаккха еша сункха. Хьадергдар аз цӀоахар, кхолла ирза кад, ховре сага вахар, маца мишта хад. Тегер дега йӀовхал, лаьтта машар кхайкабеш, лоаман лаьча курал яц со могаеш. Вахар малхо йӀовхал телаш, гаьна яйла Ӏоажал, ноахалашца Ӏилма Ӏомаш ма эшалда денал. Иштта, Лейла, анализ ергья-кх. Сона фу хет хой хьона дукхагӀча даькъе? Ӏа яздеш дола хӀама ноахалга кхоачашдалар ер. Сона санна боча хулелар акхарна нана. Са бӀаргашта гуш санна хоза бӀаргагургдолар акхарна е Ӏалам. Нийса йоах, Лейла. Шоайла терко елар нах, безаме хулбалар уж. Уж чӀоагӀленаш, кӀийле йолаш, дӀахьолда оаш вахар яхаш санна, Ӏа из кхайкарал деш санна хет сона хьай стихашка. Нагахьа санна из кхайкарал делча, царна хӀанз хьона санна дӀахайта вӀаштӀехьадаьлча-м. ХӀаьта байташ мишта язъю, ца язъеча, ца могача хана язъю. А е проза язъеча хана дерригаш, масса берригаш чулоаца йиш йолаш ма хулий хьа, а е поэзецара болх, поэзега хьо мишта воал, геттара дего, е цхьан вахара талгӀеча нийсъенна, цхьа хӀама хинна ца язъеча, ца могаш, тӀахьех хьо ручка. Дог декаш, яхий? Дог декаш. Дог декаш. Кхолла ирза кад, ховре сага вахар, маца мишта хад. Тегер дега йӀовхал, лаьтта машар кхайкабеш, лоаман лаьча курал яц со могаеш. Вахар малхо йӀовхал телаш, гаьна яйла Ӏоажал, ноахалашца Ӏилма Ӏомаш ма эшалда денал. Хьона Даьла раьза хилва тахан тхо долча ярах а, школе дукха болх ма бий шун, тӀаккха цул совгӀа кхалнаьха дукха гӀулакхаш хул цӀагӀа ара. Маьрша-могаш лелийла хьо, кхоллама тӀа, хьай балха тӀа аьттув бала. Лейла, Дала дукха йоахайла хьо. Аз хӀанз хьоца яьккха хий, хӀанз тешаргьяц хьо, мел чӀоагӀа дега тоам болаш, мел дукха ха яр сона, иштта цӀена, хоза, гӀалгӀай меттаца мел дола хӀама чам болаш, дӀа истол тӀа оттадеш дола даар дий, цу тайпара сона тоам бар. Дала иштта чакхъяла, цу меттацара безамга хьежжа хьай вахаре ираз хилда хьа. Даьла раьза хилва хьона. Хетта от души ях аз, хӀана аьлча, дукха ха яр соца, иштта хоза мотт бувца, вахар дийна сийрдаьккха сагаца со ца кхета. Аз книжка лургда аз хьона сай сборник. Даьла раьза хилва хьона. Ер аз бувцаш леладергда хьона. Даьла. ХӀаьта шуга, мехкахой, тахан ях аз, боккъала а дешарца, вай литератураца оагӀув болаш, вай мотт белгга хоза ба шоана. Цун чулоацам кӀоарга ба шоана. Дала ше ираз долаш, беркате вахар долда шун, Ӏадика хийла шун. ТӀехьа тӀайоагӀача хана иштта безаме хоза вӀашагӀкхетараш хургда вай.